Инвестор вогӀур вац. Меттиг цӀанйина. Любой инвестор дӀа а ван, дӀагайташ, вогӀур хазна. ХӀара санна территореш хьажа, начало года дуьйна дӀа массаьрга кехаташ дахьийтинера вай, хьан цӀанъе шай-шай территореш аьлла. Йо, хӀинца цӀанйо, тӀаккха цӀанйо бохуш, хьан уьш дӀа аьлча, цӀан ца йо, тӀаккха ван веана паччахь хьан ма веана, вай дерг юьхьӀаьржа. Массарна дӀа а деза шай-шай территори цӀанъян еза. ЦӀанъян йоцучуьнгара вай, всё, вай переписать е. Арендаторш. Республика дӀало аьлла. Паччахьо аьлла, цхьа нехан нах бац, ша дерриге вайнаш ду, вай мурдаш, гӀурташ, вай министерствош йоху шайга цу тӀе. Массаьрца боху, массаьрца хьажа дуй.